Nah, Itu airnya udah tak panasin. apa kok nggak sekolah? Emang, tapi kok mati-mati? Naik keras padatnya. Nah, terus malah kalau kita itu barangnya. Pikiran jadi boleh. Udah. Raja Klendi. Kerajaan Bu. Emang iya Joyboy itu dari di? Iya, raja ya. Joyboy itu. Kenapa kayak dulu? Memang dia pengen mati. Bisa disorting di kayak bokong lah. Enggak. Manis paling. Sebenarnya kenapa kok pemerintah dunia tuh Sebenarnya sih banyak sih. Bisa dari orang rusuh marin kan bisa. Anda lihat tangan mama tapi gini. katanya sebenarnya jago aja. Saya Dragon itu. Hah? Saya Dragon itu jago sebenarnya. Emang? Tim sama itu katanya kuat sebenarnya. Iya. Joyboy kan kuat Joyboy? banget, makanya sampai dikepung. Ini sama aku pintar. Dia ngajak semua kayak di adu domba gitu loh. Akhirnya semua kerjasama buat ngepung Klendi iki. Nek sing ngomongku gomu-gomu itu sebenarnya buahnya Joyboy. Emang, bukan ngomongnya buat Joyboy makanya